Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga tabi bala mayuh terubah tu nya aku meri basa ngagai semua kita. Kitai tu nya nyau ka manggai ba ujung bulan satu lalu kitai nya nyau udah datai ba tusun ke 54 cherita Empari. Kitai ninga ke Empari tu udah datai ba menua Kunchit Kemali. Kunchit Kemali nya tanah iya iya ku iya nusi ke orang dia nitih ke padah nia ini iya suba. Iya jalai orang ba endur nya bisi lima pintu ka nugal ka ngelabuh pagi siti. Nyadi maya nya tadi empari tu duduk da tanju begulai enggau uyu ngemata ke bala anak uyu enggau menantu iya nunu kijang. Enda lama da nya nyu datai ga Kanyan. Kanyan tu nya orang keterubah iya deka ngelabuh pagi siti. Bah au ka ningar kita kitai ninga ka ba tusun 54 tu kujung agi ok. Udah nya sida nya tadi sambil ke berandau ngemata ke bala anak uyu anak bujang iya ke nunu kijang ba tengah laman di baruh yen tadi berandau meh sida tiga iya betanyu dia jadi kanyan ke datai ke iya tadi deka nginjau selabit. Ka kena anak iya nya ngema asi pulut pagila. Nadai dia nyadang diri nya tadi betemu enggau temuai ke datai ari menua jauh. Nyadi umai Kanyan tu nutup ari ulu dandang sida lima pintu nya. Langkau umai iya da peda ga ari langkau sida uyu nya tadi. Sebuti kena dedinga kangau. Aaa kira nyau umas iya pengelama meh kanyan tu ke berandau enggau seduai nya dia tadi iya perlu madah kediri nya ka mupuk ngagai uyu seduai empari. Ndai nama dik endang nganti tunu kijang nya deh unggal nganti nya mansau meh enda nya lama agi ne pelaba aku pia ku uyu bejaku enggau kanyan. Eh. Ndai buah punggal. Kapa nya dah. Dom nya benung nunu landak meh nya dia. Lebuh aku kitu tadi. Tu nyau ka petang hari tu. Kai aku tu bisi mai sempun kena aku bejalai. Pia ku Kanyan madah ku Uyu. Nadai nadai ku enggau munggal. Nuan pan tentu agi kiruh pelaba aku pia ku Uyu. Ooh ukai enda iya nya enggau. Utai ke dikena ba tegalan pegila terlalu bedau danjung kin agi ba langkau dia magang ku Kanyan. Bah mupuk dulu ku ngah ku iya. Udah nya Kanyan pelalu ngema selabit puang ke dinjau iya ari uju nya tadi. Ari sigi nyuka silau maya nya enda entu dep peda utai da tanah. Nama da lemai nya kenyang endar meh sida sebuat makai belawa kijang iya ke ulih panjuk uyu nya tadi. Bah makai aya makai ke kenyang ka dek. Pelaba aku engka te lama dek enda kala nyepi asi sekumbang dek ke bejalai dalam babas. Pia ku bini uyu bejaku. Ukai nya mah agi menu engka bisi ka sebulan tu aku nya. Nadai kala nyepi seleka asi. Pia ku tudah tuai nyaut. Bah, tu deh enda makai nama utai dempa deh dake. Kena ngering ke tulang. Ku anak uyu ke bujang nanya empari. Eh, tak barang utai mah usok. Utai ke tau dempa sigi aku papak ke magang. Kekadang bisi ga aku nya. Tulih ke ikan ba endur sungai iya ke sigi mayuh ikan. Tak tumbuk aku ngena kayu aja meh. Ulih meh sida uchu laban mayuh deh. Nya mung utai ke kena aku ngering ke tulang. Ku tudah empari tadi sambil bejaku nyau engkuam ngemula sida uyu sebilik. Dini iya bisi kala lapar laban ke bisi batu perut ukui ne. Pia mega iya bisi ngetu ba endo dara sunta enggau endo dara sunti. Makai ga iya dia. Tang kebuah iya ke madah diri lepi bansa nya laban nya endang dikena iya nya tadi ngelalai kediri. Lebuh ke makai nya tadi enggau maya sida ka betunga maya bukai dia da anak dara uyu ke benama Lemenyi ka endar merening pari. Kadang iya tak tuchum tuchum merening agi empari nemu ne. Nya men tudah empari tak geli geli ati ka meda Lemenyi nya ka endar merening iya lalu tuchum. Nemu deh, ku jerita orang kelia. Lemenyi tu iya nya tau tilik lalu nemu pasal orang bukai tang deh penyalah iya, iya enda nemu madah ngagai orang bukai. Semua utai ke nyelai-nyelai temu iya. Tang mata mina disimpan iya dalam ati iya aja. Nya ka penyelai ulah lemenyi tu dah. Nya alai ku jerita, sereta iya tepeda ke empari, dia lemenyi tu endang nemu aki tuai iya ke ba sida nya ukai amat orang tuai. Tang meh orang ke chukup pintar ngarung diri ngelalai ke diri enggai ke temu orang. Iya endang nemu orang nya ukai orang jai tang mendang raja berani ke bisi utai digiga ba menua sida iya dia. Nah. Udah nemu lemenyi. Semina siku lemenyi aja udah nemu empari nya tadi. Au udah makai lemai nya tadi dia sida sebuat lalu berandau baru. Mayuh mutai dikerandau ke sida iya. Dikena iya merindang sida ke dia lebih agi uchu uyu. Dia empari tu lalu nusi mayuh macham jerita ngagai sida iya. Nya meh sida sebuat amat tenyu nyinuh. Ninga cherita ke dusi ditusi empari nya tadi. Cherita iya nya enda mayuh macham. Iya meh cherita ke ngasuh sida iya geli ati lalu engkakah deh sida iya ketawa. Lebuh cherita ke sinu tadi nyu bisi ke nyabak ka bala sida iya. Bisi ga maya sida tadi tenda memunyi jenuh amat ninga cherita empari. Tenda berasai peda kenu hari nyau ka tengah malam. Apo tinduk kitai uchu igat. Pegila buntau kita iya ga kita nugal. Aku nalah tunda kita kami ke tuai tu. Mata sigi tan ngai tinduk nama iya udah maya aku tu ila kita nyepi iya. Ku tudah Empari. Eee nadai ngawa nya ke pegila di becerita ke kitai baru au ba tekalan din. Nya baka orang ninga cerita de nya. Ku anak uyu ke bujang. Amat nya aya seraya ke merindang lebuh ke nugal enda berasai pengawa tembu ninga adi becerita. Ku bini uyu ke nimbal. Nyau ngachau kita ke gawa ga ku tu. Endo. Ti aku utai nyau becherita ujung-ujung nya enda lingkup tegalan kita lebih agi enggi igat kanyan pagila, ku aki tuai Empari. Eh enda ambih pagila tampung bari bukai ake amat medi ka becherita ke kami, ku anak uyu nya tadi ga agi majak deka ngasuh Empari nya tadi becherita ke sida iya lebuh ke nugal. Pagi pegila. Udah nya tadi dia iya lalu ngali kediri ngimbai aki tuai empari nya tadi. Nyadi anak bujang uyu nya tadi orang ka pejaku amat sereta ka memanchal mega iya nya tadi. Meda tudah empari nya ke nelap amat dipeda iya dia iya nya tadi nyau kempang nundi siku nya deh. Empai lama iya udah gali dia iya angkat. lalu nanya aki tuai nya baru. Aki aki kati ko kami tak lalu enda nemu nama dik deh. Sapa nama dik aki? Nyamai ga kami ngangau ke dik nya ti kami udah nemu nama dik. Ku anak uyu nya tadi bala sida sebilik ke bukai nya sama ketawa tang nadai jaku ninga iya ke nanya ke nama aki tuai nya tadi. Eeh amat ga nya uchu kita ga enda nanya ari lemai tadi enda ga aku madah laban jarang ga kitai mensia tang pegal madah ke nama diri ti orang nya enda nanya kitai ku tudah empari. Nya mah ke ukai nama nya baka nya da ke aku nya enda ingat nanya ke nama dik ka kami sebilik ka nya malu ke nih ake nanya ke nama dik pia ku anak uyu nya. Ninga jaku inya tadi dia empari lalu nimbal iya. Iya tai nitih ka adat orang tuai uchu sapa kitai dulu nanya ke nama orang kitai ga dulu madah ke nama diri. Ku tudah empari nyaut anak uyu nya tadi. Iya lalu ketawa. Enda pia iya uchu ku iya nguyang ngagai uhh menyadi uyu tai menyadi nama nya tadi anak uyu nya tadi. Jangka aku pia iya nigat ku iya ga enda puas ati iya lalu bejaku nunga ngagai uyu da nya. Iya lalu ketawa peda ka anu nya jarang baru ga ngeli tudah tuai baik iya ketawa nya tadi. Sida sebuat pun sama ketawa nyu chapuh diri nih. Udah jauh malam nya tadi ka tinduk. Deh pia mih aya kami ditu baka nya madat nya. Ti kitai deka nanya ke nama orang kitai empu dulu madah ke nama diri ku yu nyaut empari. Deh pia uchu bujang deh mah dulu madah ke nama deh aku. Enda meh nemu nama nuan tadi uchu. Aaa udah tu ila nya mai ga aku ngangau ke deh uchu anu uchu anu. Ku aku ila nya. Ku iya madah ka anak empari nama tadi anak uyu nya tadi. Ooh enti deka nemu nama aku ake aku tu meh ku mai orang nya tadi ranggau. Bujang tatau ngeregau indu dara ngayap enda amat rindu makai murus aja. Rindu makap murus aja baka nya ku iya ingat neh. Au aku nandu baru ke. Nama anak uyu nya tadi ranggau. Nyadi ensumar iya nya tadi Bujang Tatau pengeregau indu dara ngayap enda amat rindu makap murus aja. Pei ngipak ne ku deh. Pia ko anak uyu nya tadi madah ke nama iya sereta enggau ensumar iya nya tadi. Sida sebuat nyup tawa megang ninga ranggau ke nyebut ensumar iya nya tadi. Nya. Nya mah nama enggau ensumar ku ake. Ngedi deh. Enda patut deh nadai ensumar pelaba aku pia ku Ranggau. Aku laban ke nadai tentu beleman enggau orang uchup. Nadai ensumar ake diatu. Tang nama aku tu ku sida niang apai enggau indai ngangau ka aku suba nya. Tak selumbung ko sida iya uchu. Nyadi aki aku enggai nyebut nama aku selumbung. Iya lalu ngangau ka aku nya Selumbah. Nya meh nama aku uchu. Bela tau deh sabut deh kedua dua nya uchu. uhh Jadi nya nyebut nama aku ngangau ka aku Selumbung tauka Selumbah. Pia ku Empari, nya deh nama Empari tu tadi. Lebuh iya ke datai ba menua orang nya dia. Nya alai berengkah ari nya, orang pan lalu ngangau ke iya aki tauka aya Selumbung tauka Selumbah. Nyadi Lemenyi lebuh iya ninga aki tuai nya nyebut nama iya munyi nya, Lalu tuchum iya merening ke bukai. Iya nemu nya tadi empari nya sigi tak raya-raya ngemula ke sida iya. Tang meh sida iya siku nadai nemu semina iya aja nemu dalam ati iya din. Nya pan iya enda tau madah ke orang, enda nemu madah ke orang. Ati iya udah ditutup dah. Dalam ati iya din, nya ukai nama iya tang bisi nama iya Kamai. Pia enta deh. Nyadi Ranggau keras amat ngasuh aki iya Selumbung nyebut ensumbar iya. Laban ku iya enda patut iya nadai ensumbar. Indah ku agi biak deh bisi ensumbar. Nadai iya ke manah, iya ke jai bisi meh, ku iya ga. Dia deh Selumbung terubah enggai nyebut ensumbar iya weh. Tang laban Ranggau ke nyau duduk baru lalu megai belakang aki iya murus belakang aki iya dia deh Selumbung pari nya tadi. Nyau ke lengah-lengah nyu alah dia nya laban Ranggau. Ensumbar aku jai amat uchu digaga ke niang aki aku suba. Enggai aku empu ensumbar nya nemu deh. Tang enda tau enggai ga ku iya laban nya udah mimpi iya. Nya antu ke ngasuh iya ngaga ensumbar ku munyi nya. Pia ko Selumbung madah ke anak uyu nya tadi. Uh manah men sumbar nya enti pia ake. Nama utai nya digaga ari mimpi antu ngaga ke nya. Ku Ranggau ke nimbal iya. Engka kini uchu ku Selumbung nyaut. Bah, semua dia ake. Lama ndar kami tu ka nganti dek ninga ensumbar ti. Pia ku Ranggau. Ranggau tu nguman ndar ga nyu ngansak pengansak. Nyadi sida bukai enda memunyi sambil tuchum-tuchum deka ninga ka ensumbar selumbung nya tadi. Dia dalam menyi sigi berunding dalam ati iya. Baka ni enda mensumbar mensia nya legi. Pia ku ati iya. Udah nya tadi dia selumbung lalu nyebut ensumbar iya ke gaga niang aki iya suba ku iya. Baka tau ensumbar aku uchu. Ti jai legi anang ketawa kita au ngipak ke gamal aku tau meh iya ku iya. Enda ake ani rau dik. Iya enti sida iya ketawa ninga sumbar deh legi. Sida iya aku dedat ngena wi tu legi. Ku Ranggau iya lalu nyapai papung wi ke ba tisi dinding dia tadi. Aaa lalu wi aaa lepuh deh ke dibelah apai iya ke bila lanji sida iya. Ku tudah tuai ka enggai enda nerakan sebedau ke nyebut sumbar. Selumbung aku tu uchu bejuluk remang nyerapung nyengkilung padung indu dara selumbah mayuh dengah pengerebah pintu kuta. Nya nya men sumbar aku uchu. Ku Selumbung kedua balik nama iya Selumbah tu tadi nyebut sumbar iya. Udah ninga sumbar nya tadi dia sida sebuat terlalu enda memunyi siku neh. Lepa deh. Huh. Apai raya kan sumbar dia ake. Nyu munyi sumbar raja berani. Pia ku Ranggau nganu iya. Nyedom. Ga dia anang mayuh utai ditanya ngagai ake ti. Nya baru sumbar anak lelaki enda baka ngedi tang richau ke bukai. Aruh lalu enda bebini ku indai iya nyaut rangau nya tadi. Lama nyi nyau deka sentanah ninga sumbar selumbung nya tadi. Amat menua nya aki tuai amat pintar nuan tu ngarung diri ti nuan pulai ila baik aku nih. Enda ibuh ke bini di penaka itah ke ulun di pama meh. Pia ko Lemenyi tu bejaku dalam ati iya din. Empa nama nya kira bisi endar mati iya ke selumbung nya tadi kati ne iya nemu selumbung nya ukai nyuruh sengapa nya. Iya aja nemu dalam ati iya din. Iya sigi nemu selumbung nya sigi orang raja berani tang meh ngarung diri. Tang uchu rangau. Anang ga ditu madah ke orang sumbar aku pegila tauka maya bukai. Malu ga aku simpan dalam ati diaja. Pia ga semua kitai ke ditu kita sebilik. Malu endar aku udah nyebut sumbar aku nya tadi. Ka enda nyau alah umbok uchu rangau ka. Tang minta kasih ke kita maku. Ti ngangau ka aku, kangau ka nama aku aja enda ibuh nyebut ensumbar aku. Pia deh ku tudah tuai selumbung nya tadi. Ingat kita ke ensumbar iya, manah amat ensumbar iya nya nih. Nih. Agi ka ninga ensumbar iya nya tau dangkat ke nya. Ensumbar iya ku iya. Selumbung aku uchu bejuluk nyemak remang nyerapung nyengkilung padung indu dara selumbah mayuh dengah pengerebah pintu kuta. Akai nya meh. Ni enda tudah endu dara lemenyi neh nyau setanah ninga ensumbar selumbung empari yen tadi laban iya nemu empari tu endang sigi ngarung diri. Dia orang nya tadi lalu nyaut iya laban iya ke enggai ngasuh orang nyebut sumbar iya. Enda ake enda anih rau dik ti uchu di ranggau tu enda mudah nyebut utai ngapa tu ake. Semadi tua kediri tau ga ake neh. Pia ku ranggau sambil murus murus belakang ake empari selumbung nya tadi. Nyadi bala sida bukai lebih agi uyu seduai bini apan sama mega madah kediri enda nyebut ensumbar iya nya. Udah nya dia sida perlu sama tinduk. Enda berasai sepi hari penyu dini hari mabuk sida perlu dani magang. Malik sida ngagai tunga umai kanyan peda kenu ukai main pemau api tubung panduk didup ka kanyan. Ari penyu tampak tanah sida sebuat pan lalu beradu deka nurun ngagai tegalan Kanyan kin. Nyadi lebuh sida meda empari selumbung pagi nya dia deh bala sida ke bukai ke kelalu bedau ngelala iya sama tekenyit magang eh meda bisi temuai nyu tuai endar datai senutuk endar enggau sida ke nugal. Nyadi Kanyan endang udah nemu lalu pia ga sida sebilik laban ke udah ditusi ke iya. Nyampau diri pemayuh sida lima pintu ke beduruk nugal pagi nya. Engka lebih iya ke menua puluh iku. Indah uchu uyu laban ke sigi udah tegar bejalai deh sampal enggau orang ke tegalan enggai tinggal. Taja pia sida ke indu tadi mayuh agi ari sida ke lelaki nyengkaum lima iku indu dara maya nya. Lebuh ke nugal nya dia sida iya enda ngasuh empari selumbung nya nugal meda iya ke nyu tuai enda dapat gaya nya daripada sida iya ku ati sida iya. Ditu meda iya enggau orang ke ngintu utai semak kibung padi ditu. Enda ibuh enggau kami nugal, ku orang madah ke iya. Au meh igat ti kita nya enggai mai aku. Ditu ga aku enggau bala sida uchu betunu ka manuk pama meh, ku iya ga. Udah nya bala sida ke nugal lalu berengkah. Orang ke nugal engka bisi ka sepuluh iku tang bala sida ke indu ke menih nya tadi bisi ke mung 15 iku. Nyengkaum sida ke dara nya tadi. Tegalan Kanyan nya kira iya labuh tiga baka mih isi iya. Tiga pasu nya disebut kitai. Laban ke udah dikebak iya dua tiga hari ke udah tadi dia nyamai ka sida sebuat iya nugal nadai reba nadai batang ke tinggi tinggi diperaka. Kira ati sida iya dian tadi abis ne tukang sida iya sehari aja. Abis laun meh kira tengan ngalih. Sigi abis nya ku ati sida iya. Nyadi empari selumong tadi au nadai meh tentu pengawa tudah tuai nulung anak kanyan enggau dua iku agi sida ke laki ke bukai ngintu manok enggau babi. Laban kanyan tu bisi munuh babi lebuh ke nugal nya tadi. Nya meh sida enda tentu deka mai iya bebela ke utai ke dia. Semina iya nya tadi bisi buya nyabut bulu manuk siku. Udah nya meda orang nya enda ngasuh iya gawa enda ga iya. Nya meh tudah empari selumbung temu bebuti enggau bala sida ke nembiak. Lebih agi uchu uyu ke endang udah teleba iya. Bala nembiak bukai pen nyau jinak ga enggau iya. Nyau kepuas sida ke ninga iya becherita nya tadi. Au nya pulai ngagai sida ke nugal tadi sepi sida tegalan liat amat. Lalu asai ke bedau nginsit sida sebuat. Bendar ga sida ke lelaki ngentak ke tugal sida iya nyun rechat gaya ne tadi baka pantuk menu lapar munyi ku orang tang meh. Tak lalu enggai nginsit-nginsit enggai mindah-mindah sida iya. Sida ke indu ke menih laban ke sigi mayuh. Nyau bebelit ba kaki sida ke lelaki ke nugal nya tadi. Laban ne sida ke lelaki nya deh nyau enda tetugal ke benih ke dibenih sida indu nya tadi. Nama tu bansa tunggal lekat amat tu enda kala kitai tu nugal. Asai ba taun tu iya ke udah udah ku yu bejaku enggau Kanyan. Nya unggal telalu enda nginsit ari munggu tu kitai. Nyau sida ke indu ke melit kitai ngelama tu ini sida menih nyu bebalut enggau kitai bansa tu, ku iya. Amat ga kita ke laki iya. Tenyu betekilai baka ke bedau makai. Iya lapa entak tugal kita nya. Tenyu baka ke enggai nya. Ku sida ke indu madah ke sida ke lelaki. Dini nya baka ke enggai. Enda meda deh kita aku tenyu peluh tusur tu empa pemendar ke mai ripih RTC tu. Pia ku yu nyaut sida ke indu. Enda unggal manah kitai ngetu dulu nginsap makai asi pulut dulu kitai. Ngicha ke tulang tu kering agi. Ti baka tu nya enda ngari tegalan tu jaman kitai, ku Kanyang madah ke sida. Oh pia munggal, aku setuju enggau dek, ku Beliang. Bisi nama Beliang ga bala sida ke lelaki nugal pagi nya. Nya alai sida sebuat pa lalu sama bebai ngetu deh nya. Hari sigi nyukat tengah hari tang amat tegalan lalu bedau ngari. Bendar amat bala kita nyigat nyau penuh tusur peda aku. Ku tudah empari selumbung tepeda ke sida iya tadi. Ooh ukai enda agi maya. Nadai kala bangat ngemendar tu nugal sepi aku. Tak meh tak lekat endar liat amat tegalan tu angai nginsing-nginsit kami sebuat tu. Engku berapa kali tugal ku lachak nyepuas ngelancham. Ku yu. Kada meh tegalan tu ulih ambih lagi. Pia ku iya bejaku. Enti pia ka aku muji enggau kita lagi igat. Ngicha ke meh enti tegat sigi enda baka aku tu. Tang pama mari kena nyaup kita ku tudah empari selumbung ke. Iya lalu ketawa udah nya. Pala ke eno nya jarang ke ngereik tudah tuai. Dua leka ari baruh seleka ari atas. Tanya chapuh sida sebuat dia tadi meda ngeli tudah selumbung ke ketawa nya tadi. Lagi tadi enggau ambi pengiruh kami dia ake ditu pedi ku Rangau madah ke iya. Eeh. Awak ka aku dudai ngagai uchu itah ke nyeleti tugal sida ke lapang pama meh. Kasih ka aku meda sida ke indu nya tadi nyu menih. Nyu bepegai ke tugal kena sida iya nyeleti tugal iya ke lapang nya. Ti aku bisi ngagai nya baik agi ka ku tudah tuai majak kediri ka enggau orang nugal. Ini ku deh make. Tadi kerang ka enggau. Ya tadi lubah lagi. Enti aku seging awak ke di nyambi rebah. Sebelah tegalan nya lagi nuju orang ke menih. Ku orang enggau ga bejaku beduan aki iya empari selumbung. Ya ga anang beseging-seging dek uchu. Dek pan tadi ngeyi tuai baka aku tu enggau geguir meh dek bejalai uchu. Kanan dek. Lembut ge ari aku deh tadi udah maya aku tu. Pia ku tudah tuai ka nyaut Ranggau datai. Ya ya nya ngujung ka tusun ka 54. Au. Jadi kitai ngetu ditu dulu. Rindu meh nugal neh. Tu siti ari pengawa kitai agi kelia di rumah panjai din. Tu meh pengawa iya ba aku. Aku enda nemu kita au tang aku nusi ngagai aku empu tu. Pengawa ke balat dikerindu ka aku ukai ketegal ka ampit berebut makai sayap manok maya nya. Iya ga nya ga maya orang munuh manok nya tadi. Ti enda maya nugal jarang ra ka munuh manok nya alai berebut ka nemu manok ngicha ke nya perut iya sayap iya anang iga iya nya nya. Lalu kelimpah ari nya tadi lebuh ke nugal berumba-rumba enggau sida ke dara-dara pei ku deh bepeling bepeling entak tugal kitai kitai kari mua nya tadi. Ni utai ke jaku tundi bukai nyangka iya ke deh disebut macam-macam orang nyebut jaku ke nundi kitai lebih agi kitai nya tadi enggau orang ke dara ya. Eh asai ke ka mulai ke umur tu suba hee meh umur agi 16 18 taun suba neh rindu neh. Okey nangka tu jerita tu ka sekali tu ila kitai ninga ka ba tusun ti ke 55. Mupok dulu kitai besara ditu dulu kitai au. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai Tungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita.